ka program ho chu ahi ti le, speaker ho chu na pang ding hite le hoi ding ahin. Anu ta chu chaina na pan sau le ka boi khen. Jan chu, kikhen di jan chu ahi te. Ipi hile, tampi sei ding aphat um pon, ajou le len pa hung bol mo ding ahi. Dang a toh ding neo cha chang tampi um jeh chun chol lou se hung che le kit ding jeh chun phat hung nei ding. Ipi hile, kipa um e ti kal chu sei ding um pon tu jan hin. Hiche camp umna ding bol ding ahi, mun cheh uva. Lunggil tah in atao uva Pathen in adoh ahi. Pathen in lolhinna eipeh u. Gam le go boi hen lang lampi Jesu chu toh hahsa lheh jongle. Pathen in program te ho mihem kama kisei a, committee in kisei khom mai mai jongle. Amun tah le phat tah chai thei tah in koi upa Pathen kahin thangvah. Hung kithokhom tu jong loi le pai te ho jong dammo a hung thei talou ti umlou a. Councillor ho hihen lang, director ho hihen lang, speaker ho hijongle. Kikimsel a kaphat ho tuni achai ni lhah chan. Kei na hai tang kadam poi ti lou, Pathen in pui lou jing lou Pathen kathangvah. Chate naote ho hin kipa thusei a, asei a, asei nom ho hin. Gadindoh a, ta kahoulim kiti hi. Abol kha jing lou ahi jeh a hiche abol thei lou ahi. Ajeh a la nau thil sunga sei le, thil sei le, pita la sei le. Bueno, kol bu lei la ngan pat le boi dan a. Hitabang camp a hin kajao kha poi. Hitabang program hi kahe kha poi tu chun Pathen a huhhingna dihtah kakisan tai. Kana vah tha ne ti. Chule vahsi jong ahi nama chun kisei thei lou. Hitin akipah dimset ding katahsan in, chule chate lungthim kikhel a lungthim. Pa Kim hi um jing, um jing lou mo pa, um jing mo. La sa kha hi, la sa thiam hi. Na kikou kha lou ding a. Dole jen khom phat le, camp director pan a ding jong la kap na ding jong la kijih na. Chate hon talent jong ahoi a, hoi thei, aching a ching to. Discipline a guide ho di ti thim ho hi. Albai ho themkhat a min chat thei le koi jat jat ni. Hichu ho hoi pi no le, asi apha mo ta lou. Amon van gam mu lou le pi mu ta. Amen. Independent house ho hoi le, amon be ni su ala pa mo. Amu ma lung be se lou ta chu. Ya phan ta di ti long pi ma di to ba. Mi an pan jo phei bele kikhin lak na ma cha cha pan na kha dong kit. Mi cho cha kitu cha na to ahi. Ka min ka ga sin na leiset loupina hoi ne ma cha ki ta lou. Kilhisa na ding hoi tho na ding ta lou. Hiche ho chu lhagao min a huhhingna nei a le, van gam a lut lou le koi lut ding tam ti chu ahi. Lhagao gam a igel a cha um pi na hi. Amen. Eiho hi mit jong, ikam jong, iha jong, iti pompi hi. Thil jouse het jeh chun, Pathen in ahin vet dinga hung kagel ji teng le, adeilou le lhinglel 90% hi dingin kaginmo e. Hiti chun hoi mi vangpha ive ti kasei nom in, lamkai hon, speaker hon phatah in huhhingna thu councillor hon nanei u. Seibe ding pon nahet soh kei uve. Keiho ding golphut pa hi jong hon testimony sei dam kati le. Ajou la le ama jong. Asei tam mo. O, kana ngai man lou. Ama testimony jong kangai mo ngai. Kiang kipan ni ajing a jong ama toh po ama thao pa jam ko. Na Satan kachi hon dei ta, ati hon. Amani tahsa hina chu kagel le, eina nom ta, amin chu kagel le, ho kasa pon chi hon ta le kati. Apa koma katha hon ta, nachi nom hon val tai kati. Hoi pu John in counseling ajao po po hon in e, ajou le sol lo lam changa nakhan hon dei ati. Ahung jao hon na tunin amani testimony sei thei na min Pathen kathangvah e. Amen. Hallelujah. Pathen thu thil ngai le ngai lou kikhi, ijat ijat lou kikhi he, kikhi a kikhi he. Ale kahin lam nan chu diu hita. Kaga gel chu. Itobang hinkho naman uva ina ti diu ham ti kagel diu. Jingkah na khong uva, ama jingkah matah a in lamdal di loi, i di loi. Ajou lam uva kiheto nau tin chule, thuphon um ding jeh chun, Kangpokpi lam ho jong dan ding chun akisei tan. Ahithei le mess lam ho jong hin, achi tokah uva nei boipi diu kanti uvin. Thalo sem thei na sem tauhite, nikho tha sem thei sem tauhite. Ka chate na da ho na bu mon te te diu. Chule um nom ho jong hi chu thuphon ngah nom nom chu kam kit nalai diu hin. Amen. Ahile in lam hung jona hung kikhen i ta. Chule tu chung i kiam u hi. An abul na hi lo a mini pi ham i kiam u hi pi kiam kiti am. Ngailut. Ngailut, tibukim lou kiam. Ei pau thim sen he na. Ngailut um ta ho. Pathen jong angailut pen. Mi hon jong angailut pen. Tibukim lou kiam kiti chu i bol lou hi. Ka lemu. Tulha ngailut thu i sei. Ngailutna na nei na ham. Leiset chunga hin, mihing jouse hin, ngailutna jong hi ache tan in, ngailutna kikhat i nei soh kei na, hilou ai. Ngailutna khat kinei soh kei na kibang. Jesu Christa in ngailutna a kichu ipi ham tile, ka mi semsa ka chate hi, mitchol bainong tibukim jongle, ka kom hung lhung hen, tonsot gam lhung hen ti chu Pakai ngailutna. Ahile tunia ministry bol a kibon jong, kan ngailut nau le kan boipi nau chu. Hiche vai bana tampi senga, na ho chu ko le bia phat kimu dinga program kimu nga ministry kibol hilou. Kihe soh kei a hah ding jong kihe, a boi ding jong kihe, ahivanga chu. Hiche Christa ngailutna i kijot ngaina pau chun. Hiche pa chun ngailutna ei tumsah uva. Hiche i nei pa jal uva chu tunia hi. Hiche ngailut tibukim lou kiam chu kibol ahi. Akidahcha kei na koima cha chan chilai ni dahcha cha kiam kibol. Committee ho hin, secretary pa hin, founder pa hin, chate moute ka bonchan kei uva hi, tibukim lou ho toh, huhhingna thun kikit, loikhom na nom in ti ta, hiche Christa ngailutna pa, hung kailha pa ngailutna kona chu tu chu ngai kiam kibol. Ana ho kiam bolna dinga chu keiho hin, mun tina, am dan chu phone kana bol uva, khotin khotang a kithopina kana thum lou hilou. Ka tao uve. Nampi a dinga tao khom a hung ho hi. Kithopina chom chom a in bol uva tuni lhah chan i neh uva i don. Nikhat le cha jong ni vei na i don chu mi hijat. Hiche chu chini bong noi hin choi un, chapati hin choi un, ta chu. Me ding bu ding a pona mi jouse hung pang khom uva hiche va chu. Tuni chan hi kiam i bol uva i neh thei u hi. Pathen hi avaicha boi, Pathen thangvah in. Hiche chu hoiya hung nga chu um thei ham tile Christa ngailutna jal a chu um thei. Amen. Ngailutna hi hoiya hung kipan ham ana veu te na Bible a. Tujan a simdoh khom diuvin, Galatia bung 5 chang 22 a pat a 26 chan. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan um hi, lungneng, ama chang kitim, hichan hi ahi. Hitobang ho chunga vang chun danthu aumpoi. Christa Jesu a hiho chengse chun, tahsa phe chu alungtup le angaichat puma thingpel a khat beh thao ahitai. Eiho lhagao a hinga ihiu le lhagao in chon u hite. Khat in khat lunghansah in chule khat le khat kithangset tun panna beijin hoi tho pou hite. Pathen thangvah in hen. Hiche va mi pengthah khat in achonsetna agitlouna thingpel a an khat beh teng chule, ahung kisih a, achonset kisihna lunggel anei a, ahung pengthah teng chule, Christa hung pa ngailutna pa chu asunga hung um jin. Hiche ngailutna chu atepi dim talou ahi. Asangpen ahitai. Hiche Christa kona hung lungdoh ngailutna chu. Hia chu Pathen mite le mi pengthah le tahsan chaten mihing chu ingailut teng le atahbeh a kingailut, asunga kilut ji. Nupi khat in mi nangailut teng le asunga nalut e ti kha tuni chan in kahai nin thei. Kaova lut ho kasei pon, asunga lut kiti chu hinna pumpi khat jong khanglouva ngailutna mi nape ji e ti nupi khat in eisei. Ahivang kei vang chun abon in kape kati pon hijongle, tahsan jal a, Christa ngailutna jal a, lhagao ga pa chu amu jeh a chu asei. Hijeh chun kei jong thil tampi um vangin, leiset chunga kangailut pen chu mitchol vai tibukim lou. Hia chu hiche ministry hi kabol. Ka pung jong le ka chim pon, ka pam jong le ka chim pon, bu ka neh sa jong le ka chim pon, latrine a ka dom jong le ka chim pon, IPP ka lah na jong ka thah sa jong le ka chim pon, a to ka sot jong le ka chim pon. A bul a ka bon a eiman hand glove kibua na kibol ji. Stray fish beh dan ho jong kihil. Koi koi thi kiphai kha ahi ta man dan chu. Ani kibeh kei lou khut jum lou chi lou. Ala mi a khut a to lam pha lou chu a toi sot lou le kun a sot ta. Tu lang lang in chate naote a sar sot na pha lou vin. Yung kithup thup ni jin na thim kan ta kipa. Hiche pen tah chu ipi ti dan a hung kilhang a, nangho chu ka ngailutna ti le, haona dinga ka ngai jong ahipon, minthanna dinga ka ngai jong ahipon, kiletsahna dinga ka ngai jong ahipon, kei hi mi noinu kahi jeh a noinu ho chu. Amen. Lhagao a jong mitcho le bai kahi, tahsa jong mitcho le bai kahi. Imacha kahi. A noinung pen kahi jeh chun, mi noinung pen ho toh hingkhom in ka ding chin ahi tong le, nomsa tah kan kilhung. Mi jong hi aching apha ahoi. Lekha them neh tai ho ho tan ka kivop kha pon. Ju khat sap a, mi ija gel lou, man lou. Ami lou ti ho bou hi ka ngailu. Ka lhuh nia, ka lhahsam nia, ka genthei nia, ei kaithou ding umlou pha ho bou hi ka ngailu. Ei suhal thei le, ei kaithou thei, ei kipasah thei ding nung ka nei ding. Ahivangin, Christa ngailutna kei a dingin alhingset. Pathen in eihen, Pathen in eingailut ka kipah. Ahinla chate koma ka seipeh nom khat chu ati bukim hen lang ti bukim lou hijongle, mihing jousen tahsa jong ngailutna khat, alhingset khat akinei hiche chu. Leiset na dam sunga chu tahsa na ngailut chu mi khat na pe teitei ding. Lhagao hinkhoa jong ngailutna tonsot gam phunna dinga chu Jesu na pe teitei ding. Hiche ngailutna ni hi hinpi uve. Hiche chu i kipe khel u le, lhagao lama pa i pe khel u le dam u hite. Tahsa pa na kipe khel le, leiset a na manthah na ding, na kana ding. Amen. Hiche chu hoitah tah na kilhen ding kati. Hiche gal chu i jo theina diu chu Pathen tilou dang umlou. Bible in, na sopi alhuh le kaithou in lang, nangma kiveng in ajou le nang jong lhu le in nati ati. Eima kive lou a, khat i ga kaithou a, i lhuh dalpi jong um in, khat i ga phohdoh a, kituh jou a i lhuhpi jong um in, hiche jong chu tun, lhagao hinkhoa nang jong na to ding. In lam nahung le lhun teng le, na loi ngai tah pai tah, sikhar jong cho kha lou pa, nang cho sa ne ne. Tu chung keima na ngol a, in langa na che teng le, na chopi ti ta. Na ginchat lou beh chu na ngailu tah tabang a hung ding, na gin na tahsan ding. Nan kivoppi ding. Kum khat na jong ahin dan na hetdoh lou ding, kum ni a na hetdoh lou ding, lha khat na na hetdoh lou ding. Na lhuh jou kei phat le na hung khah doh le phat na kichai ding. Ahinla, eima atahtah pa in nahi ding chu aphajo, mi lhema napan ding vang chu, mi vangse chungnung kihi ding. Ngailutna chu aliam beh hi ding, ase lam chu thetbol ati. Ikingailutnau, ikilungsetnau, ikikhutonau, aliam hilouva, atahtah pa napohdoh ding kati u. Mit chon bai tin eimusit u henlang, einoise u jongle, tuna chonsetna jouse cross a ikhat dia, ngailutna Pakai anga chu, ngailutna chun ipi tiam, ngailutna lhagao ga vang chun, ngailutna, kipana, chamna, lungmonna, thohhatna, hepina, chamkitimna. Hiche jouse chu lhagao ga ahi ti. Tuna eiho a kona chu, kipa, cham, lungmon, ngailutna, thohhatna, mi hepina, phat, tahsan um hina. Hiche chu ipohdoh le leiset damlai nia dinga lhingsetna ahitai. Hiche chun hing u hite. Ajeh eiho naote ho jong, nanupa, nanupa uva, hiche ga chu napohdoh uva, nahon ngailutna ga chu miten amu theina dia pan nalah ding kati. Chule nungah gollhang hon jong, ikiche theilou le, ikipan lou a khun ngai kitho khom ahah dan dan ati ding. Tamjo kitho thei lou a matha ding jong kium ahi. Tho jou talou a mangthai ding jong um ahi ta. Hia chu lhuh masanga chu Pathen eipeh lungthim tahsa lunggel inei toh, lhagao inei. Hiche teni hingkop teni chu, hetkhen teni le cha kicontrol thei chu, Pathen koma ikitaopi uvin, ibol uva dingin kahin sei. Tuhin lunghel jong amin chi ding ahi tauvin, jinglang le kikhen ding ahi ta. Hoilai lai ti bai ti ding tama kihepoi. Pathen in dam neipeh le kum kit teng le kimuto kah lou chu ngal a lam. Hiche teng chule tuna chule testimony nasei sanga thu che nasei ding chu kihon kana nga jing diu ahi. La jong ha jil hung kijil un lang, Bible jong ha jil hung kijil un lang. Lhagao ga vang ngailut kipachat lungmon thuhat, mihem hi tahsan um phat lungnem ama chang kiti ahi. Kithangletna, kichoisangna, patna bei a hoithona neipoi lhagao ga chun. Lhagao ga hilou ho chun hoithona nei ding, hung kiletsah ding, hung kichoisang ding, hung kiphatsei ding, achungnung pen a hung kigel ding, hiche teng chule ihet lou kah lhagao tah na mathah nei ta. Ahivanga nangma gel a, keima gel a chu, hiche chu Pathen phattheiboh a kigel gel jeng nei ta. Hiche lhagao mitvahna, ngailutna dihtah neilou a hin kha ding chu tijat um ta. Adeh in gollhang chapang ho, nanam khat khat jiuvin, sikhal ho bou, khaini ho bou. Hiche jong nanga ding beri ho jong. Tun hala la min kanga tai tin kakipah. Ama gal na la pat na ho hi. Chule adang dang ho jong isei lou lou a ngai lungthim chai kigot diu katahsan. Khamna thei ho hi. Amasa chung jong nungah khat kanampi uvin. Kahet lou kan ju bottle neo te cha dingin gollhang ho ana sol in. Asol pa chu kei nang ma hi, het phat in dukan ten phone in bol in. Ju nadon ji khat ahi, nachapa chu chon hung e ati. Alungdong kei in. Amin kadoh le asei phat chun kadoh nei le. Hichea hi sum eipeh a, hilai thua hi kakichop lha a. Bul lhu la chop pe tah kakisai tai. Ka chu leinoi langa ho kavel a, lhanmol langa ho kache soh a. Langa ho tui a kakeng kakilou teng a chu kaga choh a. Kahung langa hilang mama chun kahung. Dukan nu in chin hulam in nam nem ti henge kati phat in eipe tai. A dukan te chun anpe lou. Ache phat in numei nu chu bong a va hi akhot na. Ajo a la lam sanga chu mel sia chia, gul lu bang a tao kithon. Ache chun ju adon got chu lai mun na sa. Alhagao hinkho ding chu pona na, ama tahsan po jong pona na. Nga thei pon katin kabol thotho te ti phat na chu kasol lou ahi. Ti bukim lou ho, ilungtah. Iti bukim louna lai tah pa ilungtahna le, ipi ham kingaisena le, ipi ham inei u hi ingah diu ibol lou diu. Loi pha kilhen ta. Na ki text pia, phone a na kihoupi le, a sexy thim lang ho toh na kiha lou jong na. Gigin A B kiti ho lou jong na. A B C cha nai. C pa ko na sa de sa. Ima kabol poi. To, gigin kiti phat phat de tiu tam ke. Ajeh chu le lhun teng ule, na taopi thei na. Lhagao thua na kihoupi thei loi pha na kilhen. Na lhagao na tahsan kho suse thei chu, boi thei chu. Kei sanga na chi jo diu ka tahsan in na kiven diuvin Pakai min kan ti. Tuni jan in cha kona ka kipah ta, pe thei, bol thei, sei thei, imacha ka nei poi. Tu jan in ngailut ti bukim lou kei mai jin. Ngailutna chu lhagao ga kiti chu ngailutna kipan chan in. Pakai a kona hung ga lou chi lhagao ga chu ngailutna kipan e. Tunin ngailut ti bukim lou jouse, ngailutna lhingsetna ihin uva. Christa ngailutna ikichol lou a iphondoh uva. Inu ipa te hetna jong ipudoh uva. Ijemtia koi tabang anu apa um talou. Asim dim talou ta la nam lou chi ama ti lou um dan ding ahi ta. Anu ati a ti ama iti jana sim na asim thei lou mai thei ta. Tu chunga asal so adam le mi nunga bol hang ana hi ve. Asim thei mama ding ahi. Nu le pa, ahilou le nao bel dim talouva. Hilai office ma na um tan ta na ti ti chun, report na agreement in si uva, hiche lai na um thei u hi, na kiphat lam lou ding. Na gate na hahsat ho lou ka sei diu. Pa Paocha ho bang thei lut jeng a la khat sa jo le kibol hen sa thei mang jat kiti ho cha thu kila lam. Hung diuvin, taona iman diuvin, devotion inei diu, itao khom diu na. Pathen ihou khom diu, atah tah hi ngai chu mi hi alhem hilou. Na kali hi kida um chu. Hiche lhu hi ja a na, ilhu a kichih lou ding chu. Mihem a dinga hung kipalna, ei a dinga hung kipalna, hiche chu agu jong um ding chu. Chihna phalou, Pathen in Solomon hi chihna ana pe chu. Solomon chih tabang a tuna vannoi a miching adang umlou hi chu. Ahivanga Pathen in chihna ape pa Solomon in iti ajah em itile, ama dei langa, Satan dei langa ajah phat na chu, achihna chu ajahna eo jat. Ahivanga, achihna Pakai in ape pa chu ahita jah dinga pa pe hilou. Hilai muna kihou jong le lhep ngai lou. Na jon chi jong na kiman doh thotho diu, ka mat doh thotho. Amasa chu Vangsei pu hunga music jila hung chu. Agu ahin, ei chu kiging chu lou, phone ahin hot kei ve. Pa ya sa kei ye ta. Sam khat chu va ta na thei manga, hoi a ta ko le nunga khat kipui na chi ta. Iti ong cha pui mong mong na ka kia na kija mong na ka kia la ka nung dong cha na me na ma pu ngai chu. A ki no ma le. Ama kia ma chen le ti jong hung kan te. Ana me nu cha na ki pua thei cha ro ngal lo. Ka ga nung ye le na sa ka sa chu. Ye no. Loi ka kihetpi khat na min. Itobang ding ham mo pha nasa ngai lou le. Thiam khat chu an sei chun kilou be chu. Ahi chu a kum hun khat hung a kium. Ku la bol a bol a min a tol le le a mu phat na view tan bol chu. Na, loi pai le keiho dinga chu nom lou chu. Chihna phat phat hi le vang a, jini chu chon si le loi vang a, amanchah dan pa chu dih lou. Cha chu phone a hou ta ka hou si le. Yes. Ka dih ma cha be si ka ti. Ajinu chu lai dunga sotpi te pu min hung lahpi le ta. Le au cha la la kilho. Tu chu ngen naosen khat ka hung ta. Lungmong ten kema jao ta ni kipa mi khat na nao jo. Amen. Hallelujah. Tu ka ajinu to la sa ni. Ajo la le me la ding do thia kam jin ka kiphe tin sei khel ka sa la ka to thei jin ka kiphe ti di cho. Tuna sei pon tuna to mo na la ka hung sa kipa mo mo. Ajinu tan chan pha cho din khom. World record. Ajinu khu lo ka pha lo tan chan pha din khom. Alung hang to jana na thol na ja le i lo mo mo na. Chule ken ka ngaisang kit chu koi ham tile, tuna mitchol bai ahi hi a, naote hon an kichenpi uva mo sim dinga hung kipedoh u ahi. Ka pachat mong mong. Amen. Thupi kasa. Amaho hi ka tumpi a Pathen in a kipa thilpeh kapeh nom u ahi. Ka kipah mong mong, jeh chu lom lom ho bang ka kai kai a, ka sin sin a, ama jong ha thao chat nalai ni, hang thao nalai ni, jong kilit sah nalai ni. Ahi cha chu heu lom, heu lom ta jana bu hon pe a, su thi na ama jong kilit sah han na lung a ho lom, kiti ho bang, sa bo ma kha tu khu ta ve a. Kai mang jan ni. Sa bo lom. Sa bo. Ai poi lom. A ji lu ching mong mong chu. Alunga, alungset le na, ajinu lou tata aumpi ve. Ajinu lou kaka khun, phone a sa pa le, tuna na phone a kisem kit ve. Hello, ka jinu lou pi a, tia, tia. Respect. Na la, na ku khu wa, lai, mo le, gol na kum sa, na kum na hi. Jacket, jacket ma, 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 na. Kei hung na nge. Ajinu le cha ke si se hoi la, mai lai, ki gol han sa ta la, sa si. Ajinu chi dang kuna. Achate sese bai kola. A upa suhtheng sahna. Achate toh pao toh hona kai ji ho ka ba ji ho ka hi doh ji chu vet nom mong mong. Ching kasa. Na le, kilom chu. Hichu hi Pathen in ti phatthei boh da diu ham kati. Amen. Tuna Seipu jinu ka kipapi mong mong. Siangjo Lodam chapang chakhat kitia, tuchan camp a hung jao thei ni ka kipah mong mong. Hung lhung ding leu le le, na ma nu jong kipa. Ai, hai. Mai kha. Ai, dan dan nung kisei thim din le nu jouse kihe. Ami pang pe sa mang poi. Singa la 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 khat a vet. Sukul la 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 khat a vet. Bangalore langa chu khat an dalha kit. Ta chilai am le kihei to le um chat kit. Bol a bol thei chu. Iti dan a smart ma jing ham le hen va van sop khat. Press an bol an sop thil sa pi pi an tha pia. Mai ko a hot that kit. Ang lhun nai lou, ang a kipapi ma chu. Na keima mi chu ho sin ding kigu po po le jat ve ka va hi ka di lo kai. Ahivang a lungset nam dan nom ho hi na. Haijang a Thangboi te nupa. Kijot jeng i vet le jinu la lam pha lungset ma chu. Keima hi na cha chu. Window on kah hon kive tu. Ken kichai chai na bol chak. La lam na kati la Haijang a lhun ta. Ka kipa ke. U Ngamvel jong hi, a gol han lai a, solfa na thim. Ka hat nei ding u ko le, pipi a khat doh ji ta. Kholai liang a na hung ji chu keiho liang a ngai ang. Chilai a chu, bol a na bol thei sun jong a ja ja kha na thei ji ji chu jou langa hawai tharat le na bol e. Nunga ho singhara chu pi na khama na nei. Bol han la bol a na bol thei to chu. Tahi, a darling nu toh, dan sa ho long ding khom la khat nu lin jo chu. A nu khan ni khan an dal pha ding ho ka gel ka nu, ka kichat pia ka chi. Ki ya ki bian thim lo la ni kha te te. A khot la khat bo cha thei ba nga bo, sutu cha na le yang ni bo. Ada hon jong na kihol le, ngam le a nu ti ti na kihol le o. Phan te ti la po a le pi jeng thei khat. Ka gen ni nei le, ti bukim lou khat sin dinga hung kipe doh thei bo. Pasal le numei le ka pachat. Ka chanu kikim ji pa ka pachat na. Kol ho cha bang kon ngui khat khat in ti. Angai a, angai. Nang toh ka kichen lou, ka kitha ve ti, pa na kimo chen ti. Pang pha mo mo e, vang a pau na pu jou lou le kilom. Alin, alin ja pan kihol lou pa ding a. A koma le le kai. A jinu ka la tha mo me na. Hello. Ka te ni pi ro ni ne na chapa ko ong ding ni ka. Niam ma ni nu ha ipi hi ti mo pa ka te na. Kilou hi chu, kilou chu kipah ta ka te ni pi ni ne. Ipi da kilou ham pa te ni, imacha la bol lou, nao don toh school tha toh, an hon toh, i kop le. Ama khun mi ol cha cha koi mo mo na ka pei hi lo le le. Koi, ana chun di kha kha na te na lim sa. A chi nom na ba nom na le po kit ding. Sun le jan a ma lung kihol. Ai. Hang jao jao. A cha ma chi thei lou jinu kha ha ha ha. Phan te na ni ko lo le ra cha ko la po pa yo po ki. Ka gel to cha na ka pa cha na ha man ni ve bi hung the ka ti chu chu. Man ta mo chu. Lungset um chu ta bia ka sei chu. Ai cha ti bukim lou ho ka kilou kit ve to ho. Na ji te na si sa ho po to ting pom na ni. Kei pa man sei ta, ken tham lou. A sin a sin ha ko chu ne. Nu jong nu bei a, nu jong a koi a koi, nu jong a ton a ton, nu jong a chom a chom, a tui a tui, nu a tha tha si. Ahivanga aji te ho hi phatthei dan dan hi, lunglhai sel sel a na sin uva. Ngailu tah a nan bol hi, nangho dinga leiya mu thei na Pathen tabang. Ha, nangho na lungset u Christa jal a ha ngai na ngailut u ti chu, nupa ho kan sei. Naote jong ho sin jong. Inu ipa te. Chiva inao nu hi pi tai mo, mi be kibe nu hi pi ta ko nu hi. Boinu te ucha hi, ama kana mu masa ba hi, ama ucha li hi va, ali va te bukim na. Hi am boinu. As, ali va chu ucha va amit cho na. Ahivanga anu le apa te chu iti a sinin kihin ko ma kira ti ka gel. Mi khat jong lou mi li. Neopi te ucha jong atam ja tai. Ahivanga chu anu apa unau te Jesu Christa ngailutna nei jeh uva tuni chana mo hi kipah tah a nomtah a hing thei u Pathen ka thangvah. Amen. Hallelujah. Christian in hi khou hi vang u pha chu na le. Gamdang a ti kim lou ho khu koi ka chanan ku tia jong la lou ta bou chu. Lamlen, lamlen ning kah a va, a va train sunga khu kichom lut uva, khut a do uva, tol khosang khut a thi uva. Na, min mun tina ni a mo le lha ho po kilo uva, koima na don lou chu. Kin jong kan mit tah kan mu khop set hi ta. Nangho hi gel mong mong tau. I nu i pa te jong ha, ngai a na ngailut le chu, na nu na pa te Christian ahi jeh chu, Pakai a kona ngailutna jeh chu ngailutna chan. Amen. Tuna ministry jat numa ipi dinga, ngailut kibukim lou ho chu, hiche, kibukim lou ministry chu kibol ham tile. Christian na ngailut jeh uva chu kei jong kan ngailut. Amen. Christian ei ngailut jeh chu nang kan ngailut. Pathen thu asima tah i kikhop uva hita, i khohsah ding lungset jong ana um kit, ahivanga kingaise. Tu chu atan na pengthah lou le koi pengthah dam. VIP dih chan na hiu chu. Na kipah diu chu. Ya thei ba, Pakai, ka kipah e ti diu chu. Ka kipah e Pakai ti diu chu. Ya thei ba. Ajeh chu tu chan a i nu i pa i unau ten. O, i lim i mel u an vet uva, in sin uva, in kai uva, an le tu in nehsah uva, tu chan nan sin na pi na pu na nu na pa chunga kipa thu na sei. Hepa vang chu, ai ti puma ho, henu chu avoh ji chu. Ating bola ho khat jia, adal pha, amai pha pha na chu aneh ji chu. Asin ha dan u pengthah lou kiti chu neh thei uva. Tunia ngailut kibukim lou hon. I hinkhoa ngailutna i nei uva. Kipana i nei uva, in lam i kile ding ti chu Pakai mina kan tipna nei uvin. Akit teng le, keima ma program um teng le, nang kikou teng le, angai poi ti hin. Tu chunga nang hi na kisih uva, akisih sih sih hon in dam uvo. Tu chung camp kahung kakisih a kisih sih. Camp a kahung bu le ne, ni asao uvin. Pathen thu nahil uvin kalung ahang kakisih a kisih sih hon in dam uvo. Koima na kisih lou piu na le. Na kipah na uvam. Akit teng le chu sanga, i loi pai ho tah cheh in pi kit uva. Hilai a Pathen thu a kimancha uva. Tu chunga pengthah ho bang banga, akit teng le mi tampi a pengthah na dinga, pan i lah jing diuvin Pakai min in kitem uvin. Christa in ngailut banga i kingailut jing uva. Hiche ngailutna pa chu alhem a jang louva. Eiho a um jong khat le khat jong ngailutna tahbeh a i kingailut diu. Alhem a i kingailut lou. Na kali kiti alhem kiti hi dih lou. Mei banga kadoh thotho ji chu le louva. Hia chu Pathen in ngailut, Pathen in hon jong ngailutna lhingsetna, i u i nao i loi i pai i ngailut diu ti chu Pakai mina kan tipna hi uve, ka kipah e. Kipa umin, aban na chao kit uvin, achaina lam jong hi ding ahitan, pon tho ta, pon ding kiti mu ne. Kipa thuseina le prize hopdohna event, Pu Thangleisei ama konin, phat hi, ama phat hi taute. Pam he jing.